Bíodh fios de ghnó agat maidir le stádas, maidir le cearta. An bhfuil tú ag smaoineamh faoi bhoga, nó ag arcú d'obair seas theorainn san airneáil chúram fadtéarmach an AE nó LEE. Clúdaítear cúnamh do dhaoine sa chúram fadtéarmach a bhfuil cúnamh léithúr wathú. Daoine bhfuil cuairim altranis buan wathú ina measc, nós seandaoine nó lucht mí chumis. Tá seirbhísí éagsúla gceist a chur an garamathe éagsúla fáil an institiúdaí, I dhálaí nó in áiteanna eile sa phobal. I roinnt tíortha oibreoidh tú mar ostaí go hiondúil, agus bhain féin ostaithe I ddíortha eile. Go háirithe I gcúr an baile. Ní mór duit an difríocht a thuiscint. San bhíonn cearta agus oibleagáidí fostaithe I gconradh fostaíochta. Clúdaítear ag dlíthe saothair agus slándáil soghluaisteacht iad, agus ba chóir don ostóir páipéireacha sa hocrú agus tú I dostaí. Níos mó cosanta mar ostaí a thiocfaí as seo. Oibríonn cuaireamóirí féin ostaithe go neamhspleách, cinnneann siad an uaireanta oibre. Ach tá siad freagrach as a gánacha agus a ránaíochtaí leasa soghluaisteacht féin. Níos mó saoirse ach níos lú cosanta is ciall leis. Má oibríonn tú thar lear, tá rudaí breise le meas. An fostaíthú sa tíorainn an oibríonn tú. nó an gcuireann tú seirbhísí fáil go fisiciúil I ddíor eile. Béidir go bhfuil conaíocht I ddíor amháin agus go n-oibríonn tú I ddíor eile. Cuidíonn chur amach a fháil ar an stádas ribhréile míthuiscint a thachant, agus cinseacht líthúil do gachtainne. Tuile eolais, téigh ag siomh gréasáin eile.